Hais ib zaaj dlaaj neeg thaum ntej thaum ntxuv, muaj ob nam txiv, muaj ib tug tuj yuav los ib tug puj tes zag no. Nyob nyob tes zaum no es tus tuj tus puv txawm tuag lauj, txawm tuag tes zaum no txawm moog hu txwv qeej no tes txawm moog hu los thaum tus puj hov nyob, tus puj hov tsis tau yuav yawg, tus puj hov ntxag los tus hluas nraug, tes tus hluas nraug txawm tshub qeej hab. Tes zaum no tus puj hov tuag lauj, tes ob nam txiv hov puaj txawm moog hu txwv qeej txwv ntsuag, puaj txawm tuaj tes puaj txawm tuaj muaj tus nyaaj paam, muaj tus nyaaj hov paam no tes txawm moog hu los tus hluas nraug tuaj ua txwv qeej hab. Tes paam los peb nub peb mov tes mov qhuav txwg lauj, tes tus hluas nraug tshub qeej, tus hluas nraug tshub tshub qeej tes, ua cas nam taag mov dlua vwm, tes nam txawm lug khi khua khi tshawj tshawj nub nraub kwj tsev. Tes zaum no tus nam tuag peb txawm tig hlo peb tuag neeg ib moog nrug moog has lug ntxhi rua nraub kwj tsev. Has has lug ntxhi nraub kwj tsev tes has has taag ntxwb tes nam txawm tuaj tig hlo tsob lug lawm tes, yawm kws tshub qeej pum, yawm kws ntau ntsuag mas txuj pum, yawm kws tshub qeej tes nwg xwb tshub qeej tawg qeej nyuj nyob es mam pum ua li hov. Tes zaum no yawm tshub qeej taag nrho tes yawm txawm muaj qeej tso plhuav tes yawm txawm nraub sib tom taug tsev moog rua nraub kwj tsev, yawm moog txhuam, moog txhuam luaj nraub kwj tsev kaj xub ntsaa, yawm txhuam txhij txhua txhij txhua txhij txhua no nraud tes nam txawm tig hlo tsob lug hav zag, nam txawm tig hlo tsob lug tas, es puas taab tug has kaum no mas, ua cas tig tsob lug no, puas taab tug has kaum tas, kws khi kaaj ntug, moog nyob tim kev taab, mus ob txuj kev, ib txuj kev tes nce tau, ib txuj kev tes taab, txuj kev taab moog txug tom rooj qhuab pau tes muaj tub luaj tag zej tod. Tes moog nyob tom luaj tag zej es, puab kwv ub tawm ntsaag, puab kwv ub tawm ntsaag tes puab tua nyuj, puab tua nyuj tes puab tseeb nto nyuj lug puab hau ntshaav nyuj sab, nyub nyuj sab tib tes, ub noj nyub nyuj taag tes, ub tsuas rov qaab moog nyob sau tom neeg tes, saib hauv puab qwb qwb ntsuag li es, puab muaj ub kwv hlau tuaj no tes, kws txug tom txuj kev tshuav ib txuj nce tau ib txuj taab tau tes, tshuav kev tshuav tes, puab ca li kwv, ub tuaj plhaw tes ub lug tom hauv no na, ub tuaj plhaw rua txuj kev taab tes ub lug tom kav es, wb li moog no mas ua cas tseem rov qaab lug zag no, tes yawg nau xwb los, hluas nraug nau xwb tes, zag no hluas nraug rov hlo lug tes, hluas nraug txawm lug lauj cawv, ntshav tim xyooj, tshub zaaj qeej kws tawm ntsaag, ntshav tim xyooj tshub zaaj qeej kws tawm ntsaag hab zaaj qeej kws tshub sawv kev tes, yawg txawm nau taag nrho lawm tes yawg ntshav los txwv qeej taag nrho tshub zaaj tawm ntsaag, zaaj txwv qeej sawv kev coj moog los tes yawg txawm cia li tes pig kig kaaj ntug tes ub yuav moog tsev ua neej tas yuav kom ub ceb zoo zoo li no tes nrug ub tshub zaaj qeej kws tawm ntsaag, tshub zaaj qeej kws sawv kev os, ub yuav moog ceb ib nub ua li ceb dhau no tes, Yawg pem teb li ces yawg mas yawg meeg txug ntua ces yawg txawm mus ua neeb tshuaj lauj. Yawg txawm mus ua neeb tshuaj ces yawg ua los neeb tshuaj ua si ces yawg txawm xuab ntub ntub li tuaj nyob tiam Taj Zij. Yawg tuaj txug tiam Taj Zij tas, ob, ua cas Nom Tsub twb tuaj ua ntej tid lawm. Nom Tsub twb tuaj ua ntej tid ces yawg sau no yog Tsub ces yawg txawm ntoo neeb, yawg ces yawg tom nco ncaj qhov tus pheeb tooj no ces ntsa nkaus Tsub ces ua Tsub tuag lawm tuaj qeeb pob zeb lauj. Ces Nom Tsub txawm tuag hauv lauj. Nom Tsub tuag hauv ces yawg txawm xwb nyob saud los Taj Zij ho taug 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 ces ua poj kwv sawv kev poj tua nyuj, poj tseeb nyuj, poj hau ntshaav nyuj los hau nyuj nyuj ces poj hau ntshaav nyuj sab nyuj nyuj sab poj muaj dlaus lug rau rua huab Suab Ci, tuaj Suab Ci ntshaav nyuj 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 tid ces yawg sau no tus nam kwv tuag peb txawm, tus nam hluas nkauj kwv, tuam puj kwv tuag peb txawm sawv, txawm nqeg txhob tuam neeb lug, txawm lug nyob puag ntawm ntug qhov txu, tsuaj nqaj tsuaj ntshaav noj, noj nqaj noj ntshaav taag, tsuaj ntshaav tsuaj nqaj noj taag ces ob, nam txawm tsuas rov qaab rua peg tuam neeb, nam tsuas nce saud ces nam tsuas moog pw saud lawm ces ob, yuav tuaj tiam Taj Zij no yuav saib quas ntsoov ua li hov lawm ces zaum no taab su puab noj su taag ntshau ces zaum no puab qwb qwb ntuag ces puab txawm kwv lauj, puab kwv sawv kev ces yuav saib tuaj tim nam Taj Zij saib quas ntsoov ces puab kwv quas loo tuaj txug ntsuag tom kev tshuav ces ob, tus nam kwv tuag txawm tuaj plhawv txuj kev. Tus nam hluas nkauj kwv tuag hov ces tuaj plhawv txuj kev ces tus nam txawm taug kev taab tuaj tom yawg hov, puab txawm kwv tuam neeg khoob rua peg tsooj lawm, nce tauj rua peg lawm. Ces zaum no puab txawm, nam tuaj tuaj txug tau ces ob, ua cas yawg twb tuaj nyob ua ntej tau lawm, yawg twb muaj Tsub tuaj tuag rua qaab zej lauj. Ces tus nam hluas nkauj hov tuaj txug tau ces txawm xaus no yawg nyob tau. Ces yawg txawm tas, tuaj txug koj lauj no, nam cov chim chim li txog tij li. Ces nyob nyob ces nam yuav tsaus ntuj los nam tuag lawm xwb mas yog nam Tsub tuaj lug cauj xwb. Nam nyob nyob ces nam tuaj teeb caij ua mas quas ntsoog nam tuaj yuav tsaus ntuj lauj. Ces nam tuaj txug txuj teeb ces nam li has lug nam li tas, moog tsev no mas, ua caag tsi moog tsev li xwb pheej nyob no. No ces yawg txawm tas, yog koj nyob ces kuv nrug koj nyob, koj moog ces kuv li nrug koj moog lawm es. Moog tsi moog li, thab plhu nyob koj mas ib ntxoj yuav pum ntaag. Yawg txawm tas, ub mas ob tsuas tsi pum xwb ntshai ib ntxoj pum. Nyob nyob ces ub, tuaj nug tuaj ntxeev tsooj lauj, ntshe tuaj txug txuj teev txhais li lauj. Ces nam tsuas rov has zag, moog tsev no mas ua caag tsi moog tsev xwb nyob koj zub no. Hu, thaum twg moog ces ub li moog, tsi moog ces ub tsi moog li. No ces ca li hab, nyob nyob ntxwb ces ub, yuav tuaj txug plaub teev lauj. Ces zaum no lam li tas, moog tsev no mas, ua caag tsi moog tsev xwb zub li koj no, zub li koj kuas ib ntxoj yuav pum ntaag. Ub mas ob tsuas tsi pum xwb ntshai ib ntxoj pum no ces, xav xav yuav tsaus ntuj tag lauj, tsi pum tub twg li nam li moog ncig ntev ntxhee kev. Nam li ncig zeeb rua nraag taw zej li xaus no, ob, nam Tsub tuaj tuag lawm. tub tuaj tuag hauv tes, Yoob tuaj nteg qe rau tub thiaj kaus ncauj tes taag tes, no tus nam tuag tes chim lauj. Twm xeej nkaus, tub muaj los tua tuag li hauj no. Nev nev nev, koj has tas kuv ua pum no ne, nim no kuv tsi pum hov koj pum los. Nim no mas cav ub ua neeg tsi tsheej neeg, ua dlaaj tsi tsheej dlaaj ne mas ub yuav ua caag ub sim meej no. Nrug kuv moog xwb los mas, nrug kuv moog es kuv yuav koj ua pum lawm es, kuv yuav kuv ua tuaj lawm es. Yawg tseem muaj tom pum hov coj lug, coj lug tes yawg coj txug teb tes yawg tseem muab khi rau quav nyuj, tes ha mov ntse nyuj zis rua noj, ha mov ntse nyuj zis rua noj tes, noj noj tes Nam Txaub xeeb ua mooj lauj. Nam Txaub xeeb ua mooj tes yawg tseem los tus pum hov yuav, ua tuag yawm kws, tus pum hov tuag tes tus yawm, tshuav tuam nav tuam txwb nyab tuam yawg xauj, xauj pes tsawg tuj yaug yawg tus pum, tab sis mas tuj coj mus laug lawm. Ua li tes yawg tseem tsi kaav has li es, yawm hov tseem ca li los pum yuav lawm no mas taag los.